Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам эфирта юратнӑран пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Юратнӑ мӑшӑра аннене кукамая Асаннене хунямана Патӑрьел районӗнчи Треньел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Аслӑ Чемен ялӗнче пурӑнакан Елена Николаевна Вахмистровӑна октябрӗн вӑтӑрмӗшӗнче 65 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр пуҫланать ҫыру. Анне пирӗн пысӑк та туслӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Вӑл мӗн пӗчӗкрен тӳрӗ кӑмӑллӑ, тӑрӑшуллӑ, ӗҫчен хӗр пулса ҫитӗннӗ. Шкул пӗтерсен Треньелти кирпӗч заводӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Шӑпах ҫав вӑхӑтра пулас мӑшӑрӗпе Николай Константиновичпа тӗл пулса ҫемье ҫавӑрнӑ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе 44 ҫул юратса, хисеплесе пурӑнаҫҫӗ. Икӗ ывӑлпа хӗр юратса пӑхса ӳстернӗ, пурне те пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ сӗнӳ канашпа паянхи кун та пулӑшса тӑрать пире анне. Нумай ҫул тӑван колхозра вӑй хурса ӗҫленӗ пирӗн анне Хисеп грамотипе тав хучӗсене тивӗҫнӗ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та ахаль лармасть, хур-кӑвакал ӳстерет, чӑх-чӗп тытать, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет, яланах тутлӑ кукӑль пӗҫерет. Пушӑ вӑхӑтра вӑл ялти фольклор ушкӑнне юрлама ҫӳрет. Нумай юрӑ пӗлет вӑл, чӑвашла та, вырӑсла та тӗлӗнмелле хитре шӑрантарать. Ҫынсемпе вашават пулнӑран ӑна ял-йыш та хисеплет, халӑхра ӑшшӑн, кӑмӑллӑн калаҫать, ҫынна ырӑ тума, пулӑшма яланах хатӗр. Анне мӗн тери уҫӑ чунлӑ, ӑшӑ кӑмӑллӑ пулни пирки сӑмахӑмӑр та ҫитмест. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эсӗ пирӗн телей ҫӑлкуҫӗ, кил-ҫурт тӗрекӗ, аннеҫӗм, эпир сана юрататпӑр, эсӗ пурришӗн савӑнатпӑр, юбилейпе саламласа сана ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ та ҫутӑ кунсем, хавас кӑмӑл-туйӑм сунатпӑр. Ачусемпе мӑнукусен ырлӑхӗпе киленсе пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр пултӑр. Аннеҫӗм, эпир сан умта ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр, йывӑр вӑхӑтра ӑнланнӑшӑн, тӗрӗс канаш-сӗнӳ панӑшӑн, кирлӗ вӑхӑтра пулӑшнӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Тепӗр чух кулянтарнӑ та пуль, уншӑн каҫару ыйтатпӑр. Ӑшшӑн саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗсем, кӗрӳшӗ, пилӗк мӑнукӗ, тус-тӑванӗсем тата хӑти-тӑхлачисем. Ӑс парса пире ыра вӗрентнӗ, ӑнӑҫлӑ кун-ҫул телей сунса. Ҫунатсем хушса ҫӳле вӗҫтернӗ, пурнӑҫа вӗрентнӗ хаклама. Ирсерен хӑран вӑранасчӗ, атте-анне ӑшшине туйса. Кун-ҫулне тӑсасчӗ, пурӑнасчӗ, куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Ӗмӗре тӗрӗс-тӗкел пурнасчӗ, атте-аннене сума суса. Пит ҫинче йӑл кулӑ ҫеҫ курасчӗ, инкек-синкек кайтӑр пӑрӑнса. Ирсерен ыйхӑран вӑранасчӗ, атте-анне ӑшшине туйса. Кун-ҫулне тӑсасчӗ, пурӑнасчӗ, куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Атте лартнӑ йывӑҫсем кашлаҫҫӗ, пӳрт умӗнче пире пуҫ тайса. Ир тӑракан тутӑ пулнӑ теҫҫӗ, аттепе анне куҫран пӑхса. Ирсерен ыйхӑран вӑранасчӗ, атте-анне ӑшшине туйса. Кун-ҫулне тасасчӗ, пурӑнасчӗ, куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Шурӑ ҫуртне хӑпартса лартаҫҫӗ, ҫемьепе савӑнса пурӑнма. Йӑх тӑсмашкӑн ывӑл ҫуратаҫҫӗ, асаттепе асанне пулма. Ирсерен ыйхӑран вӑранасчӗ, атте-анне ӑшшине туйса. Кун-ҫулне тӑсасчӗ, пурӑнасчӗ, куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Ирсерен ыйхӑран вӑранасчӗ, атте-анне ӑшшине туйса. Кун-ҫулне тӑсасчӗ, пурӑнасчӗ, куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Ирсерен ыйхӑран вӑранасчӗ, атте-анне ӑшшине туйса. Кун-ҫулне тӑсасчӗ, пурӑнасчӗ, куҫ. Куҫ пек ӗмӗр упраса. Ирсерен ыйхӑран вӑранасчӗ, Атте-анне ӑшшине туйса. Кун-ҫулне тӑсасчӗ, пурӑнасчӗ, Куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Кун-ҫулне тӑсасчӗ, пурӑнасчӗ, Куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Куҫ шӑрши пек ӗмӗр упраса. Пирӗн хаклӑ, хисеплӗ, юратнӑ анне кукамай асанне Перасковья Филипповна Матвеева 1936 ҫулхи октябрӗн 22-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ вара Калкасси ялӗнче пурӑнать. Перасковья Филипповна ачаран колхозра ӗҫленӗ. Виҫҫӗмӗш класран амӑшӗсӗр юлать, ашшӗ вӑрҫӑ ветеранӗ. Пурнӑҫ ҫӑмӑл пулман ӳссе ҫитсен Калкасси каччипе Николай Алексеевичпа ҫемье ҫавӑрса Мӑшӑрӗпе тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Анне мӑшӑрӗпе колхозра тракторпа ӗҫленӗ, кайран стройкӑра вӑй хунӑ. Шел, мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Анне стройкӑра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Шел, Лида хӗрӗ паянхи кунччен пурӑнаймарӗ. Анчах вӗсем яланах пирӗн асӑмӑрта. Аннен ҫулӗсем сахал мар пулин те, вӑл ахаль лармасть, ал ӗҫ тӑвать, эпир хӑнана пырсан тутлӑ апат пӗҫерсе ҫитерет. Хисеплӗ те юратнӑ аннеҫӗм, сана 86 ҫул тултарнӑ ятпа мӗн пур кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Санӑн сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ аслӑ Атӑл евӗр вӑрӑм, утас ҫулу такӑр пултӑр. Ачусемпе мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур таси, ырри, телей кӳрекенни пӗр ҫулпа чупчӑр. Пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр. Ҫак кунсенче аннен шӑллӗн Михаил Филипповичӑн тата тетӗшӗн ывӑлӗн Николайӑн, унӑн мӑшӑрӗн Людмилӑн, мӑнукӗн Эдикӑн ҫуралнӑ кунӗсем пулса иртсе кайрӗҫ. Вӗсене те чун-чӗререн саламлатпӑр. Ӑшшӑн саламлаканӗсен хӗрӗсем Ольӑпа Роза, ывӑлӗ Саша, кинӗсем, кӗрӳвӗсем, мӑнукӗсем, юлташӗсем, кӳрши-арши. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пирӗн анне, асанне, кукамай, аслӑ асанне Александра Яковлевна Романова 1937 ҫулхи октябрӗн 26-мӗшӗнче Ҫӗмӗрле районӗнчи Тукас ялӗнче кун ҫути курнӑ. Ҫӑмӑл пулман, вӗсен ачалӑхӗ ҫемьере тӑватӑ ача пулнӑ. Анне виҫҫӗмӗшӗ. Вӑрҫӑ пуҫлансан ашшӗ салтак атти тӑхӑннӑ, анчах вӑрҫӑран ҫемье патне таврӑнма тӳр килмен ӑна. Александра Яковлевна ялти пуҫламӑш шкулта пиллӗкмӗш класс таран пӗлӳ пухнӑ. 16 ҫулта тӑван колхозра ӗҫе вырнаҫнӑ. 19 ҫулта Тукас ял каччипе Иосиф Андреевичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсен ҫемйинче пилӗк ача ҫуралнӑ. 1978 ҫулта Александра Яковлевна Хутарти сысна комплексӗнче вӑй хурса ӗҫлеме тытӑннӑ. 1982 ҫулта хуйхӑ пырса ҫапать. Анне 45 ҫулта мӑшӑрсӑр тӑрса юлать. Анчах та вӑл йывӑр хуйха пусарса малаллах талпӑннӑ. Унӑн пилӗк ачине ура ҫине тӑратмалла пулнӑ. Вӑл кил-хуҫалӑха ҫирӗп тытса пынӑ, ӗҫре те ялан малтисен ретӗнче пулнӑ. Ӗҫре лайӑх енӗпе кӑна палӑрнӑшӑн Александра Яковлевнӑна чылай хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Александра Яковлевна ырӑ кӑмӑлӗпе, тирпейлӗхӗпе, ӗҫченлӗхӗпе палӑрса тӑрать. Ялти сумлӑ ҫын вӑл, ӑна ырӑ тӗслӗх вырӑнне хураҫҫӗ. Эпир пилӗк ачи, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, тӑхӑр мӑнукӗ, сакӑр кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем ӑна юратса хисеплесе 85 ҫул тултарнӑ ятпа чӗререн саламлатпӑр. Сывлӑх, ырлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ӑна пуҫ тайса тав сӑмахӗ калатпӑр. Сумлӑ юбилей ячӗпе илемлӗ чӑваш юрри парнелетпӗр. Урлаши юртать, ырхӑна килет, ман кӗтсе илме тухмалла. Ҫулӗ хутшӑнать, ӗмӗрӗм кӗскелет, пирӗн савӑнса юлмалла. Ҫулӗ хутшӑнать, ӗмӗрӗм кӗскелет, пирӗн савӑнса юлмалла. Кӗрер пӳртелле, иртер тӗпеле, ырӑ хӑнасем, тӑвансем. Пирӗн яланах пӗр-пӗринпе сӗтел хушшинче лармалла. Пирӗн яланах пӗр-пӗринпе сӗтел хушшинче лармалла. Сари капаклӑ тунӑ пылпала тӗппипе ӗҫсе памалла. Ма хурланмалла, ма кулянмалла, мӗншӗн кӑмӑла хуҫмалла? Ма хурланмалла, ма кулянмалла, мӗншӗн кӑмӑла хуҫмалла? Купӑс ҫип вылять, ай тӑван юрлать, ӑнса пытӑрччӗ кун-ҫулу. Ӗмӗр-ӗмӗрлӗх асӑмра юлать ҫак ытарайми тӗлпулу. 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 Ҫак ытарайми тӗлпулу. Ҫак ытарайми тӗлпулу. Хисеплӗ юратнӑран эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн Юратнӑран та юратнӑ хаклӑ ҫыннӑмӑра, ытарайми мӑшӑра, юратнӑ аттене, ывӑла, ӑшӑ кӑмӑллӑ кукаҫие, асаттене, хисеплӗ хуньӑма, хӑтана, кӗрӗве Шӑмӑршӑ районӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ халӗ те унтах тӗпленсе пурӑнакан Николай Иванович Васильева 60 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Пирӗн атте 1962 ҫулхи юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫуралнӑ, сакӑр ачаллӑ ҫемьере ҫитӗннӗ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман, ашшӗ ытла та ир ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ хыҫҫӑн пӗтӗм яваплӑх атте ҫине тиеннӗ. Атте ҫамрӑклах вӑрман касма, ҫуртсем валли йывӑҫ кӑларма ҫӳренӗ, платник профессине алла илнӗ, амӑшне пулӑшса мӗн вӑй ҫитнӗ таран ҫемйине ура ҫине тӑратас тесе тӑрӑшнӑ, ҫӗнӗ ҫурт хӑпартса лартма вӑй ҫитернӗ. Ӑна пӗртӑванӗсем паянхи кун та тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. 1985 ҫулта хӑйсен ял хӗрӗпе Галина Ивановнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫурт-йӗр лартса икӗ хӗрпе пӗр ывӑлне тӗрӗс-тӗкел ура ҫине тӑратнӑ. Кашнинех пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Халӗ вӗсем пурте ҫемьеллӗ, пур ӗҫре те аттене анне хавхалантарса пурӑнать. Пӗрле 37 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ вӗсем, сакӑр мӑнукӗпе савӑнаҫҫӗ. Пирӗн атте ялта хисеплӗ ҫын, кашни ҫемьене тенӗ пекех вӑл ҫур-йӗр ҫавӑрма пулӑшнӑ. Ӗҫчен те маттур нихӑҫан та ӗҫсӗр ларнине курман эпир аттене. Унӑн аллисем чӑн та ылтӑн, йывӑҫран та, тимӗртен те, чул ҫурт хӑпартма та, алла купӑс тытсан вара купӑсне калама та ӑста вӑл. Пыл хурчӗ ӗрчетет, кил картинче тирпей тытса пурӑнать. Атте, эпир сана питӗ юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Юбилей ячӗпе чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Кун-ҫул сукмакне малалла та тӗреклӗ утӑмсемпе утса такӑрлатма аслӑ вӑрманти юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӗҫсӗр-хӗрсӗр уй-хир пек виҫесӗр телей, тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Малашнехи пурнӑҫра ҫутӑ та телейлӗ, савӑнӑҫлӑ кунсем ҫеҫ пулччӑр. Кӗреке хушшинче чи юратнӑ ҫыннусем, тӑванусем хавхалантарса пыччӑр. Сӗтел ҫи ҫӑкӑр-тӑварпа тулли пултӑр, сӑн-питӗнче йӑлтӑр кулӑ ҫеҫ ҫиҫтӗр. Чунтан юратса мӑшӑрӗ, виҫӗ ачи, сакӑр мӑнукӗ, кӗрӗвӗсемпе кинӗ, амӑшӗ, тӑхлачисемпе хӑти, апайӗ тата мӗнпур тӑванӗсем. Ҫулӗсем чупса иртнишӗн ан кулян, ҫурхи шыв та ҫухалать ҫулла пулсан. Савӑнса юрлас килет чунра аван, юнашар ҫумра пулсассӑн тус-тӑван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, пӗрле пайлар савӑк саманта. Кӗркунне ҫитсен юман салхулланать, ҫурхи кунсене кӗтсе вӑл тунсӑхлать. Эс ҫавах юрлатан вӑтан тӑван, юлташсем пӗрле чухне ҫеҫ пит аван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, пӗрле пайлар савӑк саманта. Ҫут ҫанталӑк кӗркунне час сулӑнсан, хӑйӗн тумтирне вӑрман улӑштарсан, ан хурлан эс иртнӗ куншӑн тус-тӑван, ҫӗнӗ кун ҫеҫ илӗрттӗр сана ялан. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, пӗрле пайлар савӑк саманта. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр. Тӗнчери ҫӗр чун.